conditions. This performance of Let's Party Gras has been canceled. Thank you for your understanding. We hope you will enjoy instead a special greeting by Mickey and his friends here at Theater Orleans. Thank you.レッツパーティグラを楽しみに待っていただきありがとうございます。先ほどからの強風により私たちもとっても残念ですが今日行うことができなくなってしまいました。でもどうしても皆さんにお会いしたいとパーティグラの楽しい仲間たちが来てくれたようです。それでは早速登場してもらいましょう。